Tere! Minu nimi on Pärtel-Peeter Pere ja mina olen Tallinna rattalinnapea. Saates Aitäh, et sõidad rattaga 5. osas vaatame, miks räägitakse rattateedest ning mis kasu need üldse inimestele toovad. Vaatame, kuidas Euroopa ja Põhjamaade linnades saab igapäevaselt rattaga sõita, miks Tallinnas veel sõita ei saa ning mida me saame teha, et linn oleks turvaline kõigile. Hästi disainitud rattateedest võidavad kõik, eriti autojuhid ja jalakäijad. Kui jalgratturitel on oma ettenähtud turvaline eraldatud ruum, saavad nad seal sõita. Autojuhtidel on sujuvam liiklus ja jalakäijad saavad turvaliselt kõnniteel kõndida. Praegu Tallinna tänavatel toimuv ei ole hästi disainitud rattateed. Värske uuring näitab, et 20% inimestest oleksid valmis loobuma eraautoga iga päev sõitmast, kui oleks võimalik turvaliselt sõita rattaga või toimima andmepõhise ühistranspordiga. On palju eeliseid, mida rattaliikluse kasv kõigile kaasa toob, olgu see tervis, majandus, parem liikuvus, puhtam õhk ja palju muud, täpselt nagu me oleme Euroopa ja Põhjamaade linnades juba näinud. Tallinnas on aga 3 tähtsat probleemi, mida rattaliiklus aitab oluliselt lahendada. See on tänavate ohtlikkus, see on mitte toimiv liiklus ning halb linnaruum. Linnaruum ei ole mitte midagi abstraktset ega kauget. See on inimeste kohustus pidada autot, mitte vaba valik. Ja osadel küündib see kohustus kuni 30% majapidamise sissetulekust. See on kinnisvara arendajate kohustus, mitte valik. Iga korteri juurde teha vähemalt 1 parkimiskoht. Ja iga ostja kohustus, mitte valik. Maksta see kinni. See on paljude ja aina rohkemate inimeste mure, kui nende kelder või esimene korrus või auto tänaval satub üleujutustesse, sellepärast et Tallinna linn ainult asfalteerib tänavaid ja vähendab rohealasid. See on tänav ja kuidas me seda jaotame. Kui palju ruumi me anname autodele ja jalgratastele ja jalakäijatele. Ja kuhu me paneme kihutama elektritõuke rattad. See on linna otsus, kui tihedalt ja kuhu rajada lasteaedu ja koole, ehk kui paljud lapsevanemad peavad oma võsukesi sõidutama iga päev kooli, trenni ja koju ning kui palju peavad teised liikluses nende järel ootama. Kas siis lahendus nendele probleemidele on tõesti jalgratas? Jah, väga suurel määral on küll. Kui inimesed tahavad tulla autoga Raplast, Viimsist, Tallinnasse tööle, neil oleks palju hõlpsam sõita, kui tallinnastest 10-20% oleks rattasadulas või ühistranspordi peal. Ja need numbrid on väga hõlpsasti saavutatavad, kui me vaatame Tallinna rattastrateegiat või Põhjamaade linnade eeskuju. Põhjamaade linnad, eriti pealinnad, kasvavad ja autode hulk väheneb, rattaliiklus tõuseb, ka talvel. Rattaliiklust on siis, kui selle jaoks on taristu, ette nähtud turvalised teed. Seal saaksid sõita jalgrattad, kõnniteedel saaksid kõndida jalakäijad ning autod saaksid sujuvalt sõita. Mida saaksime me nüüd ära teha? On valimisaasta. Me saame kõik minna valima ning hääletada erakonna ja kandidaadi poolt, kes lubavad teha Tallinna rattastrateegia teoks. Lehel rattagavalima.ee on võimalik tutvuda kõikide kandidaatidega Tallinnas, kes just nimelt seda lubavad. Lihtsaid ja kiireid lahendusi nende Tallinna murede lahendamiseks on väga palju. Rattaliiklus oleks nädalatega parem, kui tasandataks äärekivisid, ehitataks välja rattastrateegia alusel, rattateid, kasutataks pollareid, alandataks kus vaja kiirust kuni 30 kilomeetrile tunnis ning konsulteerides rattastrateegia autoritega. Kui soovite teada lähemalt nende asjade kohta, vaadake linke allpool, külastage lehte rattagavalima.ee ja minge valima. Aitäh
et sõidad rattaga.